Суал буго, МухӀаммад Аниб. Что делать, если понравилась девушка, которая засватана за другого, илан? Гьанже чияр яс йикӀаниги, яс гуре бокьараб къайматахъ букӀананиги, цойги чияс жиб ккуралъун бугеб, цойги чи нилъедаса цеве ккараб жоялда тӀадвахъин, гьеб жо хӀарамаб буго, кӀудияб мунагь буго. Бегьуларо тӀадвахъине. Цойги яс йокьарай, цойги яс цинги жий гьарарай, яс гьей чияе тезе ккола. Нилъедаса цойги чи цеве ккун вугев. Доб бакӀалда тӀадвахъинги хӀарамаб буго, дозул гьин хвезабизеги цинги хӀарамаб буго. Гьай хъамизеги, цинги гьаризеги хӀануга хъамизеги, тем более. Гьеб хӀарамалъун буго жо буго, чияр дармида тӀадвахъунге, чиясул чӀужу ячин буго гӀумруялъул авал, жинца цинги лъималги гьаризе ругел, гӀумру яшавги гьабизе бугеб, жинаса эхеде гӀумру байбихьулеб бакӀ буго чӀужу ячин. Гьеб жиндирго гӀумруялъул авал чӀужу ячин хӀарамлъиялда тӀад гӀуцӀуге. Гьеб чӀужу ячин кутакалда берцинго букӀине кколеб низамалда, гӀадлуялда, адабалда гьабизе ккараб жо буго гьеб. Цинги бикъулевги, хъамулевги, тӀад рахъуневги, цинги гьеб хӀарамлъиялда тӀад гьабунани, гӀумруялъего баркат гьечӀолъи букӀуна. КигӀан кӀвани цӀодорго гьабе, бацӀцӀадго гьабе, берцинго гьабе. ЧӀужугӀадан йиго цинги гьарулей гӀадан. ЧӀужугӀадан йикъулей гӀаданги гуро, чӀужугӀадан чияхъа яхъулей гӀаданги гуро. ЧӀужугӀадан йиго гьарун ячуней гӀадан. Ма нуж ракӀ разиялъун бугеб мухьги, дунги дуе вокьун ватани, къваригӀунги ватани, дица мун гьарун ячун йиго абун. ЧӀужу йиго гьарун ячей чӀужу. Гьеб мехалъ нилъер гӀумру яшав берцинлъула. ЧӀужу чияр цинги гьари цеве ккун батаниги, чияр тӀалаб цеве ккун батаниги, чияр йокьи цеве ккун батаниги, гьеб бакӀалда тӀад рахъин лъикӀаб гьечӀо. ЛъикӀаб гьечӀеб жо гьабуге.